Azul fell-awen, ansuf yis-wen la chaîne Sisi. Ass-agi ad uqmeɣ Nestlé, gâteau s Nestlé. Teḥwiǧemt lfarina, teḥwiǧemt tlata tmellalin, sin d ifuraz, yiwet tuqmeḍ ur tebdi, complète, la vanille, afenjal n zzit, 250 gram n lmargarine, taki d ccikula n glaçage, waki noix de coco, lluz effilé, yakk pistache, ad teẓḍeḍ cwiṭ. Ad teẓḍeḍ en poudre, lkas n sucre glace, lkas maïzena, yakk d Nestlé, ad nuqem lgaṭu. Aql-i ddmeɣ tura udi, ad s-ternuḍ sucre glace. Ad ten-txelḍeḍ yakk akka. Ilaq ma yekcem sskeṛ-agi deg wudi. Ad rnuɣ sin ifuṛaz n tmellalin akked tmellalt. Heggaɣ-ten-id, smiɣ-ten-id. Ad rnuɣ afenjal n zzit. Ad rnuɣ tijɣelt la vanille. Yakk afenjal n maïzena. Ma tessexlaḍeḍ lgaṭu, ur ilaq ara ad t-teggeḍ aṭas. Ad tekcem kan lfarina deg wudi-nni, dayen. Akka. Lfarina ilaq kul yum ilaq ad tt-tessifemt bac ad d-tas xfifet, ad d-yas lgaṭu xfif. Ksafeɣ-tt. Aql-i tura jemɛeɣ-tt irkel. Attan amek ad tili, ilaq ad tili lqaqet, ad tili teqqur. Tura ɛla kulli ḥal temxalaf lfarina. Matalan 200 gram aki n wudi, 250. À peu près, tewwi-yi 500 gram lfarina. Ṣafi, tella lfarina ila icerben, tella lfarina akka. Donc, akka à peu près kan, akken qqaren, tiṭ-im i lmizan-nnem. Voilà. Mi tt-teslexseḍ, ɣummi eǧǧ-itt akka ciṭuḥ ad tertiḥ, ad tuqmeḍ le film alimentaire-agi. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-kent, ad nebdu. Attan tura la pâte-nneɣ tertaḥ cwiya. Ad ddmeɣ cwiṭ. Wayeḍ ad t-ɣummeɣ neɣ maca ad yeqqar, ad t-yaf waḍu. Ad teddmeḍ lmaïzena bac ur m-tenṭeḍ ara. Lmaïzena xfifet, mačči am lfarina. Ad teddmeḍ win akken i s-ibeṭṭun lgaṭu, ad tegreḍ akkaki di la maïzena bac ur m-ineṭṭeḍ ara, axaṭer lqaqet la pâte. Akka. Txedmeḍ akka yiwet, snat. Akka. Akka. Bac ad tt-yewt waḍu. Atenti les moules. Ad teddmeḍ yiwet akka, ad tt-teskecmeḍ. Akka. Tsadleḍ yakk bac ad ters, berreǧ yakk, tekcem yakk la pâte ɣer waki. Ad tekkseḍ mbeɛd zzayed akka, akka. Akka. Tuggaḍ akka yakk. Axaṭer d tcuf. Ilaq ad tuqmemt la pâte tazurant. Ɣas ma ur tesɛi ara la levure, ad tcuffent tmellalin. Ad tcuffu cwiṭ. Akka. Akka ad teččamt. Tezmemt tayeḍ. Ad teskecmemt yakk, ad teskecmemt yakk s ufus-im akka. Ad tseggumt yakk zdaxel. Ad teskecmemt yakk zzayed akka la pâte. Akka. Ad tseggumt mliḥ akkaki, ilaq ad tili cwiya rqiqet la pâte puisque ad tcuf. Akka. Tekkseḍ yakk zzayed-agi, urekti. Ad teddmeḍ un cure-dent. Ata, ad tefluḍ yakk, akka. Bac ur tettcuffu ara aṭas. Akka. Akka kan ad ten-tefluḍ. Ad tcerreḍ la cuisine à 180 degrés, ad tent-tessewweḍ. Akka mi uɣalent akka cwiya d tiqehwiyin, ad tent-id-tekkseḍ. Tura ad kemmleɣ la pâte akka ad d-uɣaleɣ. Tura atentin wwant les moules-agi, atan muqlemt amek i wwant. Gâteau-agi Nestlé. Tura ssawalen gâteau Nestlé parce que s Nestlé i la yettewwa. Bɣiɣ ad kent-fkeɣ le lien Nestlé-agi uqmeɣ. Ma yella tebɣamt ad tuqmemt. Tura kul yiwet ad tt-teččaremt akka s tejɣelt. Ad teččaremt yakk. Akka. Xaṭer sufella d ccikula daɣen i s ad tenɣu. Tura nuɣal nessefsi ccikula-yagi. Ad teddmemt, twalamt ccikula n glaçage. Dagi. Ad teddmemt yiwet. Ad tt-nessefsi tura au bain-marie. Atnin tura ssawaleɣ aman, ad d-ddmeɣ seg waman-agi yerɣan. Snat n tjeɣlin akka n waman. Mbeɛd ad t-serseɣ ad yefsi. Ad teddmemt yiwet n teḥjurt-nni tameqqrant. Axaṭer ccikula-yagi deg-s Deg-s arḍel. Arḍel n ccikula. Ad teddum fell-as ṛebɛa. Ṛebɛa n teḥjurin. Ad tt-ssefsiɣ. Ssenqseɣ i ufurnu yejhed. Twalamt akkagi. Ṣafi, attan tefsi. Ad ssenseɣ i ufurnu. Tura ad teddmemt yiwet akka, yiwet n ta. Ad tuqmemt s upansu, akka. Tɣummemt yakk Nestlé-nni. Tɣummemt yakk lgaṭu, akkak. D acu ad d-ibanen. Akka. Azyin-nni-ines yewɛer cwiya, akka. Ad teddmemt noix de coco, ad tzuzremt yakk akka nnefs. Ad tebḍumt nnefs akka. Akken ad twalimt mliḥ akka. Teččareḍ nnefs akka, akka ad t-tebḍuḍ. Nnefs nniḍen ad tuqmeḍ deg-s lluz effilé. Tsadleḍ yakk akka nnefs. Tserseḍ tiḥebbuyin akka. Akka. Ma lǧiha-yaki, tuqmeḍ pistache-nni. Atta. Akka tura ad tt-teǧǧemt ad teqqar. Ad kent-id-rnuɣ i tayeḍ. Akka. Tura kul yiwet n teḥjurt-inna n ccikula i kent-nniɣ, uqmemt-as snat tjeɣlin n waman. N waman yeḥman-nni tuqmemt au bain-marie. Akka. Ternumt noix de coco. Teṭrasimt yakk nnefs n taki d nnefs. Ad nuɣal ɣer wa. Nnefs. Tesselḥumt s leɛqel, axaṭer ccikula mazal-itt, mazal ur teqqur ara. Lǧiha-yagi. Luzifili. Bac ad iṭṭef di ccikula qbel ad teqqar. Wagi ilaq sin ifassen. Axaṭer tettɣar ccikula belxef. Voilà. Atan Nestlé-nneɣ. Voilà. Tura ad tent-id-xedmeɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent, ad kent-zekneɣ taqedduḥt taneggarut. Atan tura kfiɣ-tent. Kfiɣ le fameux Nestlé. Tura tin ur nessin ara tiḥeffaḍin akka timecṭuḥin, atan ad ḥefḍent ass-agi. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, xedmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna, talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.